Poćwiczone? Tak, poćwiczone. Siłka dzisiaj wpadła, chociaż nie tyle, ile planowałem, bo woda leci z sufitu czy z czegoś tam i w pewnym momencie wszystkich ćwiczących po prostu wyprosili do 20 minut, proszę puścić studio i studio zostaje na 2 godziny zamknięte. No ale... Grawitacja, nie? No, nie oszukasz grawitacji. Woda musi lecieć z sufitu zawsze na dół. z góry na dół niż z dołu do góry. No by było dziwne, jakby w drugą stronę leciało. Miron I kolega Szymon. i kolega Szymon. IDS Podcast. IDS Podcast. Odcinek numer 2. Dzisiaj rozmawiamy o... Sporcie i motywacji. Patrząc na nasze sylwetki i tak dalej, no... Nienaganne. Oczywiście, że tak. Może nie widać i może nie mamy jakiegoś mandatu, żeby rozmawiać o sporcie, ale to są tylko pozory, bo kolega Szymon skończył Akademię Wychowania Fizycznego, o ile pamiętam, więc trochę ze sportem do czynienia było. Tak się, jakoś się tu udało. Sam nie wiem, jak to zrobiłem, ale faktycznie... Ale wyszło. A kolega Miron To widzisz. znowu, koszykówka. Ja trochę tutaj jeszcze na parkiecie jakieś występy chętnie nadal kontynuuję. Może dzisiaj wieczorem się uda jeszcze. Pewnie, że się uda. Ale w każdym razie, nie wiem czy wiesz, ale 2 razy brałem udział w sumie w Mistrzostwach Polski Szkół Transportowych. Co prawda jakieś ogony oczywiście gdzieś tam w tym, bo ekipa była bardzo mocna u mnie w szkole, ale jakieś mam na świadectwie zapisane. Nawet mam zapisane wicemistrza, mimo że mnie tam nie było. Znaczy, chciałbym to zdementować po prostu, że mnie tam wtedy nie było. Ale byłeś w składzie drużyny. W szerokim składzie. W szerokim składzie, na szeroką kadrę się łapałeś, więc to się liczy. No właśnie. I co z tego sportu nam zostało dzisiaj? Miron koszykówka, ja trochę bardziej na rowerze. W sumie tą pasję do rowera razem teraz dalej kontynuujemy i jeździmy. Z rowerem musisz kolego wyhamować. Na rower jest przewidziany kompletnie cały duży odcinek, bo wszystkie Shimano, Foxy, RockShoxy na pewno przerobimy. Dzisiaj natknąłem się w internecie na takie sformułowanie, wiesz jaki trening jest najcięższy lub najtrudniejszy? Taki, na który nie chce ci się iść. No i dlatego to jest właśnie jakaś taka bariera, która oddziela ludzi uprawiających sport od nieuprawiania tego sportu lub uprawiania. I dzisiaj też również tam gdzieś się natknąłem na coś takiego, że 40% ludzi nie uprawia w ogóle żadnego sportu. Mimo że chcieliby jakieś aktywności jednak przedsięwziąć. I teraz pytanie, wiesz, co tych ludzi powstrzymuje, tak? Bo nie jest to brak jakiejś infrastruktury, nie ma hali, nie ma jakichś tam miejsc do ćwiczeń, nie ma jakichś fitness klubów, nie ma jakichś boisk i tak dalej i nie ma rowerów stojących pewnie na dole w piwnicy, które czekają, weź wskocz na mnie i jedziemy. No, tylko co właśnie powoduje takimi ludźmi, że tego nie robią, nie? Że wybierają kanapę zamiast treningu. Ja tu się wtrącę, bo to jest moje wychowanie, wykształcenie. Sport jest tylko zawodowy. To, co my robimy, to jest rekreacja. No dobrze, panie Mondralo, no dobrze. No tak, sorry, ale to wiesz. Tak jak dziękujemy za dostarczenie pełnej definicji. Tak jak nie ma rzutu kulą, tylko jest pchnięcie kulą. No, oczywiście, że jest pchnięcie. To są takie rzeczy, które jako były nauczyciel WF-u zaraz tu, bardzo słuchajcie, dobrze. tak i tak. Purystów lubimy, trzeba korygować i tak dalej. Swoja własna głowa. To jest najgorsza sprawa do pokonania. To jest największy przeciwnik i czasem mi się wydaje, że z pójściem na tak zwany sport, czyli zaangażowanie się w cokolwiek, to jest kwestia zrobienia tego pierwszego kroku. To jest tak jak wstać rano, iść do pracy. Najgorzej jest wstać i się do tej pracy wybrać. Jak ja już w tej pracy jestem o 6, no to już to jakoś idzie. Najgorzej jest to jest te pół godziny od obudzenia się, wypicia kawy, wykąpania się i wyjścia z domu. Tak samo jest ze sportem. A mi się nie chce, bo wiatr za silny, bo słońce za mało świeci, bo za dużo świeci, bo za mocny wiatr. Jakby był wiatr z wschodu, to bym poszedł na sport, a że jest z północy, no to już mi nie pasuje. I wymówek, ja mówię w tym momencie o sobie. Ja nie chcę nikogo, nie jestem żadnym coachem, motywatorem. Ja po prostu walczę sam z sobą, ze swoim lenistwem. I ja już wiem, że jak ja zamknę te drzwi i mam plecak i ja idę sobie na ten fitness studio, to już będzie pięknie, to będzie super. Najgorzej jest się do tego zebrać. Jak już się zbiorę, to potem już jest wszystko fajnie i mi się podoba.
Na siłowni jest fajnie, wszyscy ćwiczą, zaangażowani, jest coś dla ucha, jest coś dla ucha. Najgorsze jest podjęcie decyzji i ten pierwszy krok. Potem to już jakoś idzie. Tak to przynajmniej wygląda u mnie, bo jestem z natury leniwy, jestem leniem i... Jest nas więcej, to nie, że jesteś sam. Ale jest jednak coś, jest delikatna różnica między, motywacją do wejścia na sport, a motywacją do wejścia do pracy. No tam jest jednak, zobowiązanie zawarte w umowie z pracodawcą. Natomiast do jakiegoś uprawiania sportu, czy tam jakiejś, aktywności fizycznej, nie sportu, sportu w cudzysłowiu, no to jest jednak trochę inna sprawa, tak? Ale faktycznie są bariery, tak? Jeśli już się zbierzesz, jeśli pójdziesz już 2 razy, powiedzmy, to wydaje mi się, że to już jest sukces. To już można zaliczyć 2 razy, to już można zaliczyć do serii. No taka mała seria w sumie, no tak. Właśnie, lepiej 2 razy niż raz i koniec. Dokładnie. Nie? I to jest właśnie też można powiedzieć, że wada, tak, tej całej imprezy, że ludzie po jednym razie się zniechęcają, tak? Coś im nie idzie lub idzie lub nie idzie, ale no poćwiczyliby, ale nie wiedzą jak i tak dalej, ale... No tak, masz rację, bo najważniejsza jest regularność. To nie chodzi o to, żeby to idealnie robić co 2, co 3, co 4 dni, ale żeby po prostu robić, żeby mieć to w głowie, wczoraj nie byłem, nic nie robiłem, nie ruszałem się, to jutro bym poszedł, zrobił. I teraz na przykład użyję takiego cytatu z Ediego Merckxa. Eddie Merckx, wielki mistrz kolarski, i on zawsze jest takie jego powiedzenie, po prostu jeździ na tym rowerze. Nie musisz często jeździć tyle, ile chcesz, możesz jeździć mało, możesz jeździć dużo, możesz jeździć w niedzielę, możesz jeździć w sobotę, ale po prostu jeździ. I tak samo jest z każdą aktywnością, którą sobie wymyślimy, postanawiamy, że będziemy coś robić, to róbmy. Lepiej pójść na pół godziny, niż te pół godziny stracić przed telewizorem na sofie. Telefonem dzisiaj. Albo właśnie, cholerne scrollowanie. Ile treningów mi te scrollowanie już zażarło, bo zamiast zrobić to, co powinienem, jakoś czas tam i po siłowni. Największy złodziej czasu. Największy złodziej czasu. Drodzy telewidzowie, w swoich listach często pytacie, czy jak ten kanał się rozkręci i tak dalej, i będą jakieś nie wiadomo jaki wielki show, już wielka instytucja, przedsiębiorstwo i tak dalej. Na pewno. To czy na przykład da się może wkręcić na jakiegoś oświetleniowca, wodziankę lub coś takiego. Zapraszamy wszystkich. Także na razie muszę definitywnie odmówić, tak, bo na razie jest jak jest. To są 2 słowa do ojca prowadzącego, czy jak tam było. Ja pamiętam te słowa. Wszyscy pamiętają. Legendarne. No, w każdym razie dzisiejszy odcinek generalnie poświęcamy sportu, tudzież sportowi. Mimo że teoretycznie nie jesteśmy do tego uprawnieni, tak jak już się wcześniej wyraziłem, ale jednak mimo wszystko na przestrzeni tych lat, bo my już jesteśmy 30 plus, Szymek, nie? 30 plus. No tak to można nazwać. 70 minus. Tak, 30 plus, no, 70 także minus, tak bym to określił. Mamy trochę doświadczenia w tej kwestii. Trochę, że tak powiem, potu krwi upuszczone na różnych parkietach, na różnych bieżniach i tak dalej, różnych trasach. Także pogadamy sobie dzisiaj o sporcie. Twój najgorszy wróg, twoja głowa i tak dalej. Mniej więcej 30% ludzi, oczywiście to są też mądrości jakieś tam statystyczne, 30% ludzi nie robi nic. Nie robi nic, natomiast drugie 30% ludzi. Dzień dobry. Szefowa wróciła. Drugie 30% ludzi jest zasilane przez to, że uprawiają jakiś sport, tak? Czyli są tam dopamina i serotonina powodują u nich jakiś tam taki, że tak powiem, element szczęśliwości, które dostają od życia. No a te 30, o których mówiliśmy, nie robi kompletnie nic, ale możliwe, że mają jakieś inne czynniki, które powodują, że są szczęśliwi. Nie wiem, może czytają, znaczki zbierają albo cokolwiek innego. Myślałem, że powiesz alkohol. No, to wiesz, jeszcze taka pora, że nie ten... Ale to faktycznie, to generalnie sport, wysiłek fizyczny działa czasami jak narkotyk. Wydziela się taka ilość dopaminy, takich fajnych, dobrych hormonów szczęścia do krwi, że to jest w stanie zastąpić dużo rzeczy.
Historia zna też przykłady ludzi, którzy z ciężkiego uzależnienia od narkotyków wychodzili przez sport. To nie do końca zawsze było zdrowe, bo wpadali czyli z jednego drugie sport ekstremalny, że ta dopamina też musiała być na takim wysokim poziomie. Ale to jest możliwe. To jest możliwe i no, najlepszym czynnikiem, jeśli chodzi o sport, jest to, że sport robi po prostu pustą głowę. Nieważne, ile miałeś stresu w pracy, ile ci tam ktoś tego nawrzucał. No nie wiem, u mnie to działa, natomiast droga do osiągnięcia tego jest trudna, tak? Bo o wiele łatwiej, nie wiem, czegoś się napić, czy coś sobie zapalić i generalnie ja preferuję lody. Jeśli nie pójdę ćwiczyć, to wyciągam jakieś pudło z lodami i jest po pudle. Dokładnie. 15 minut też jesteś szczęśliwy, ale Jak wiadomo, najbardziej. że to zostawia jakieś tam negatywne skutki. Sport jest nie trudniejszy, zauważyłem. bo trzeba pójść, się zmotywować, zrobić to, ale efekt Upocić jest się. generalnie taki sam. I jeszcze jedna sprawa. Sport ma też fajne takie socjalne, tam można fajnych ludzi poznać, można się gdzieś zapisać na jakiś kurs, na spinning, na jogę, na wszystko, co człowiek chce, ale tam też poznajemy bardzo fajnych, zmotywowanych i takich pozytywnych ludzi. I to też jest duży plus tego wszystkiego. Jest jeszcze zdrowie. To jest jednak bardzo ważne, tak? Tutaj Oczywiście. każda aktywność fizyczna, wiadomo, nasze serce się z tego cieszy. Tak, krew, która przepływa przez organizm też jest rewelacyjnie, także donosi tlen wszędzie, gdzie trzeba. Serce pompuje. Szczególnie wszystko jak robi. ktoś jest tak jak my, plus 30, to Plus już 30. Ale docenia te zdrowotne. Ale nie mówię o BMI, czy co? Ach, Czy o to jest. kilogramach? A Nie, dobra, no, BMI nieważne, to już nikt nie nieważne. liczy. Dobra, Ten wskaźnik dobra. już jest stary i na to już nikt nie dobrze. patrzy. Nie? Nie o takich rzeczy, że ludzie słuchają, że to jest... Że to... No nie, no bo chodzi na to, że kulturysta, który w sumie nie ma dużo tłuszczu, ale waży, bo ma mięśnie, jest otyły, bo wskaźnik BMI jest u niego też No dobrze. wysoki. Dobrze. No to Czyli dobra, odbiłeś ten. są jakieś tam... Argument został wytrącony, dobrze, wszystko jasne. Czyli nie bierzemy pod uwagę. Czyli plus 30 uznajemy, że jesteśmy plus 30, jeśli chodzi o wiek. Dobrze, I wszystko nie jasne. chcemy się za szybko zestarzeć, dlatego po prostu staramy się chodzić regularnie na jakiekolwiek zajęcia fizyczne. Dokładnie tak. Druga strona, negatywna strona sportu, można się uszkodzić. No można się uszkodzić, ale można się uszkodzić na przykład, nie wiem, wstając z krzesła i mieć tak zastane mięśnie i stawy, że to tam też można się uszkodzić. No to jeżeli nie robisz ekstremalnego sportu, nie wiem, nie skaczesz na bungee, nie wspinasz się na jakieś nie wiadomo jakie góry, no to generalnie no dobra, można sobie mięśnie naciągnąć, ale to Można. Staw skokowy. staw skokowy, tych stawów jest dużo, Dużo, tak, co najmniej. Wszystkie które mięśnie. mogą nie wytrzymać, ale my tego potrzebujemy. Człowiek jako dokładnie. istota jest stworzona do ruchu, do biegania, do ruchu, a nie do siedzenia na kanapie, Ani na krześle. ani na krześle. Musimy coś zmienić. I po 8 godzinach pracy, praca siedząca niestety przy biurku, po prostu czuję, jak ja tego potrzebuję. Wiadomo, że najpopularniejszym sportem na planecie jest piłka nożna i to są miliardy, miliony i tak dalej, i tak dalej. Natomiast mówiłeś o hormonach szczęścia i jakieś takie rzeczy, na przykład w trakcie gry, tak? Jeśli grasz w jakiejś drużynie, powiedzmy, z któryś z sportów drużynowych i są takie momenty, sam dobrze znasz, że idzie jak dzik, tak? Wychodzi ci wszystko, tak? Każda przebitka, czy siatkówka i tak dalej, czy wiesz, podania idą jak po sznurku, tak? W piłce nożnej, bam, wrzutka, brama, dziękujemy. Czasem się tak pozamiatane. zdarzy, że jest dziękonia i Idziesz wchodzi wszystko. I nie jesteś nie do zamiecienia, tak? My tak kiedyś z moimi dwoma kolesiami przeciwko, wiesz, 4-5, wiesz, gościom graliśmy koszykówkę na boiskach, tak? I to było dokładnie to samo uczucie, tak? Oni nie byli z tym dobrzy, tak? Ale wiesz, na 5 to już jest sama jakaś taka akcja, że wiesz, przewaga tych, nie? Ale wiesz, tak się grało, wiesz, naprawdę rewelacyjnie, tak? Idziesz, podania, tutaj jakieś no-look pasy, jakieś wrzutki i coś, wiesz, znasz to dobrze, wiesz jak to funkcjonuje, tak? A z drugiej strony są takie kolejne dni, że Nie wchodzi wychodzisz i co się stało w ogóle, tak? Ktoś mi zabrał, jak w Space Jam, moje umiejętności, czy co jest, nie? Jakiś dramat, nie? Nic się nie klei. Rzucasz, kopiesz, nic nie trafiasz i tak dalej, tak? No, także to są, też są i dni, i dyspozycja, legendarna dyspozycja dnia, tak? No, takie rzeczy się w sporcie wydarzają. Ale wracając jeszcze do kwestii motywacji i jakiejś tam chodzenia na trening i tak dalej, bo to są, wiesz, to są takie sytuacje, że wiesz, idziesz raz, idziesz drugi raz, potem w domu, 2 razy, 3 razy, 4 razy, 5 razy, 6 razy, 7 razy, 8 razy, 9 razy, 10 razy, 11 razy, 12 razy, 13 razy, 14 razy, 15 razy, 16 razy, 17 razy, 18 razy, 19 razy, 20 razy, 21 razy, 22 razy, 23 razy, 24 razy, 25 razy, 26 razy, 27 razy, 28 razy, 29 razy, 30 razy, 31 razy, 32 razy, 33 razy, 34 razy, 35 razy, 36 razy, 37 razy, 38 razy, 39 razy, 40 razy, 41 razy, 42 razy, 43 razy, 44 razy, 45 razy, 46 razy, 47 razy, 48 razy, 49 razy, 50 razy, 51 razy, 52 razy, 53 razy, 54 razy, 55 razy, 56 razy, 57 razy, 58 razy, 59 razy, 60 razy, 61 razy,
Przechodzisz koło lustra, Już jesteś... patrzysz. No, dobrze. Przechodzisz drugi raz, patrzysz, Zmiana jest. wiesz, oglądasz. No mówisz, nie no, już coś widać, tak? No, tak. I to jest tylko kwestia tego, żeby to podtrzymać, bo to jest za własna, wiesz. Ale to jest prawda, że nawet po jednym pójściu do fitness studio, czy uprawieniu jakiejkolwiek aktywności fizycznej, to nie jest tylko nasza jakaś psychika, bo byliśmy tam raz i już jesteśmy wyrzeźbieni i piękni i tak dalej, Dokładnie. ale jednak mięśnie po jakimś wysiłku utrzymują napięcie mięśniowe. To robi. To nie jest tylko tak, że my teraz jestem piękny i ładny, bo byłem raz na siłowni. Naprawdę to zmienia dużo i nie oszukując, ja też tak robię. Przychodzę z siłowni i biceps tak Lustro przed milimetr pokoju. większy niż wczoraj. Tak, Teraz jest, to ale będzie, teraz się nie? dzieje, chłopaku. Sylwetka. Arnold 2. Ale myślę, że to nie jesteśmy jedynym przykładem, nie? Nie, ja No, myślę, że u jakiś- wszystkich, czy u większości ludzi to działa dokładnie w ten sposób i to jest właśnie takie małe szczęście, nie? No ale to jest taki jakiś tam, wiesz, element próżności, tak? Chcesz wyglądać, tak? Chcesz tutaj się trochę powozić i, wiesz, trochę sylwetkę polepszyć, tutaj już brzuszek jest, tu już, wiesz, klata szersza, tak? I tak dalej. Kurde, Miron, nie No, oszukujmy gdzieś się tam też. jest. No, jeden z motywacji, dla których próbujemy coś robić, to jest ten wynik, który widzimy na wadze, jak na niej stajemy, no ale- to... No nie przesadź, no wiesz, six-pack musi ważyć, tak? To nie jest tak, że wiesz. Znowu dziadowskie wspomnienia. Jak ja byłem mały lub coś takiego. Ty nigdy nie byłeś mały. W sensie mały, że mniejszy. No dobrze, niech będzie. Kawał chłopa. Jak byłem jeszcze dzieckiem, może nie małym, ale dzieckiem, to ja tam ze sportem nie miałem specjalnie wiele wspólnego. To się dopiero potem jakoś tam poukładało. No właśnie, zacząłem jak to koszykówkę. się stało w twoim życiu, że... Co cię do tego skłoniło? To był akurat piękny czas, bo była eksplozja popularności koszykówki. Michael Jordan, lata 90. Wracamy do lat 90. Wszyscy wszędzie grali, dosłownie wszyscy wszędzie. Piłka nożna poszła w odstawkę, zwłaszcza, że reprezentacja grała jak grała wtedy. Mistrzostwa Świata od 86. Nikt nigdzie nie grał, więc nie było komu kibicować, tak? Tylko grali i przegrywali. Więc akurat się złożyło, że tam zaczęli w TVP pokazywać koszykówkę, piątki. Tak. Były takie mecze, Szaranowicz i Łabędź, z tego co pamiętam, prowadzili, to było rewelacyjne, tak? I hate to NBA. I dokładnie. ludzie znikali, tak? I oglądali sobie jakieś tam, wiesz, te piękną koszykówkę, która jeszcze wtedy była piękna. No i to się wtedy tak zaczęło. Ja miałem 14-15 lat, mówię, no dobra, trzeba jakiś sport zacząć tam działać, bo nuda, tak? No i się tam zaczęło, tak? Natomiast jak ty mi opowiadałeś, jak to było trochę u ciebie, no to ja tak potem patrzę, w zasadzie ja nic nie robiłem z swojej młodości, tak? Bo ty ciągle opowiadasz tutaj na narty, tu coś, tu szczyrk, tu białka, tutaj jazda, tutaj gdzieś, tu rower, nie wiadomo, jakieś cuda niewidy, masa związana, wiesz, masa ludzi uprawiających sport, to ja się czułem jak twój jakiś ubogi brat, tak? Bo patrzę, a tutaj na rowerze to ktoś jeździł na jakimś wigrusie po podwórku i to by było, tak? A to jest, wiesz, u ciebie to jest jak wiesz, twój Śląsk z dzieciństwa to jak inna planeta w porównaniu do tego, co ja miałem u siebie do mało lata. Wiesz co, ja miałem takie szczęście, że po prostu rodzice mnie trochę motywowali. Oni mnie pokazywali po prostu, patrz, tu masz rower, spróbuj, tu masz narty, spróbuj, tu idziemy w góry, tu idziemy to, tu idziemy tamto, a poza tym ja miałem od małego ADHD i coś z tym trzeba było zrobić, tak? Wiesz, to jest- nie przeszło specjalnie, nie? No się trochę uspokoiło z czasem, ale miałem to szczęście, że moi rodzice mnie motywowali. W sumie mnie nie trzeba było motywować, ale miałem tą możliwość, że oni mi pokazywali, co mam do wyboru w miejscu, w którym mieszkam, z tymi zasobami, które mamy. I tutaj mogę naprawdę powiedzieć, dziękuję rodzice, żeście mi pokazali takie coś, a nie coś innego. No i potem, a u mnie znowu było, u mnie było to, moja motywacja była trochę inna, bo ja na przykład nigdy nie byłem dobry w grze w piłce. No i chłopak jest na przykład w podstawówce, no i w co się gra? No gra się w piłkę, Oczywiście. tak? I wtedy się też taki czułem, no byli dużo lepsi i tak dalej. Ja tam nigdy nie byłem w tej topce tego składu i miałem może nie jakieś duże, ale jakiś taki mały kompleksik, że kurczę, no to nie jest do mnie, ale potem ktoś mi pokazał rower i nagle się okazuje, że
te osoby, z którymi grałem w piłkę i mnie ogrywali, robili ze mną co chcieli, jak wsiadałem na rower, no to było na odwrót, tak? To było na odwrót. Było. I wtedy powiedziałem, no kurde, to chyba nie jestem aż taki cienki, nie jestem aż taki słaby, po prostu to nie jest sport dla mnie, jest coś innego do wyboru i wtedy naprawdę takich najlepszych chłopaków z klasy, którzy byli nie do zagięcia w koszykówkę czy piłkę nożną, to ja na rowerach objeżdżałem i to była też taka moja motywacja, kurde, jednak nie jestem taki słaby, nie jestem nieskoordynowany, tylko po prostu muszę wybrać sobie w czymś innym swój sport. No i tak się w te rowerowanie, w jeżdżenie na rowerze zakochałem. To też były początki jakiegoś kolarstwa górskiego. No i skończyło się na tym, że o kolarstwie górskim napisałem pracę magisterską. No. Rewelacja. I teraz jeździmy sobie razem. Ja pisałem o konkurencji browarów, mimo że wypiłem 4 piwa, 5 piw w swoim całym życiu. No ale dobrze. No, z chęcią przeczytałbym tą twoją pracę magisterską. Myślę, że będzie bardzo ciekawa. Są grupa studentów tam, z którymi były, to strasznie nudne tematy wybierali po prostu. Tak? Jakiś tam budżet gminy, jakieś tam coś tam na podstawie, jakieś tam rozliczenia roczne. Co to jest? Ja tak słucham, serio? Naprawdę chcecie o tym pisać? Że już takie, no dobra, nie będzie. Ja mówię do tego profesora. Ja bym chciał coś o konkurencji browarów, czy coś na tego, bo się wtedy interesowałem dość, że tak powiem, mocno. Zbierałem kapsle od piwa. Miałem ponad 2000 sztuk, nie? Szkoda, że ich teraz nie ma. No niestety, jakoś tam wyszło. No ale w każdym razie on mówi, tak się ożywił w tym momencie, bo po tych wszystkich budżetach gmin i tak dalej, Nudy. No to świetnie, nie? No to tam konsolidacja i w ogóle rynku i tam wiesz, i tam jak tam i pisz i tam, no i rewelacja. No i tam wyszła jakaś praca, nie? A wracając do sportu, chciałem się jeszcze Ciebie zapytać, czy miasto, w którym się urodziłeś, czyli Szczecin, czy to miał jakiś wpływ na to, że Ty się zainteresowałeś koszykówką? No bo północ Polski taka dość znana jest z tej koszykówki. Chyba nie było jakiegoś takiego lokalnego wpływu, tak? No po prostu, wiesz, robisz najczęściej to, co robi towarzystwo dookoła, tak? Robi twoje, nie wiem, podwórko, szkoła, znajomi i tak dalej i to więcej chyba za to się nie wykracza. No chyba, że jesteś, nie wiem, urodziłeś się w Barcelonie i kibicujesz Barcelonie, jesteś i twój jedyny kierunek to jest, wiesz, tam La Masia, szkółka i żeby być tam i no to jest coś innego, tak? Natomiast myślę, że to aż takiego dużego wpływu nie miało na tym, zwłaszcza, że koszykówka to, duża koszykówka była najbliżej w Stargardzie, tak? Spójnia Comfort Stargard tam grała w sumie dość dobrze w tamtym czasie, nawet tam, wiesz, jednego z tych 2 czy 3 pierwszych tych ciemnoskórych takich koszykarzy, którzy tam robili, ten Martin Eaglestone, kiedyś go spotkałem w Pizza Hut w Szczecinie, tak, bo tam w Stargard nie jest jakoś tam, wiesz, wielką miejscowością, żeby tam było nie wiadomo ile rozrywki dla, wiesz, dla sportowców zawodowych, którzy tam uczestniczą, także wiesz, patrzę, tego znam, nie? Przyszedł z rodziną, patrzę, okej. No, także wiesz, takie tam jakieś drobne rzeczy, ale nie miało specjalnego wpływu na ten wybór, można powiedzieć, tak? Po prostu koniunktura była akurat, tak? Naprawdę wszystkie boiska zajęte. Ten mój koleś Jarek, jego ojciec, z którym grałem kupę czasu w kosza, jego ojciec tam gdzieś w administracji miał jakieś dojścia, załatwił, że wiesz, powiesili 2 nowe kosze na tym boisku, na którym graliśmy, nie? Także było godziny, tygodnie, miesiące spędzone na tym. Od -10 do plus, nie wiem, 40. Zawsze graliśmy w kosza. Widać do teraz, rączka chodzi. Kiść, jest kiść. Motywacja to tylko za pierwszym razem Ci jest potrzebna. Później Ci jest potrzebna dyscyplina, dokładnie. Dokładnie. No i to jest też jakieś takie wyrobienie w sobie nawyku, bo jak człowiek to już kontynuuje, to potem ja muszę iść, bo mi czegoś brakuje, nie? Dokładnie. Ale skoczysz w rytm, to się go trzymasz. Ale my doskonale wiemy, jak to często przychodzi, jakie to jest czasami trudne i naprawdę nie jesteśmy żadnymi motywacyjnymi coachami, po prostu opowiadamy o tym, jak to naprawdę wygląda, że po prostu jest czasem ciężko spakować tą torbę i wyjść z domu i coś z tego spakowanie torby zrobić. To chyba najłatwiejszy proces z tego wszystkiego, gorzej już jest podróżowanie, ale bardzo łatwe jest na przykład wypadanie z rytmu. To jest bardzo łatwe i potem powrót na właściwą drogę to jest dopiero ten koszmar, tak? Mamy grupę na WhatsAppie, grupę motywacyjną, która nazywa się Słonina. Jakby ktoś nie wiedział, Słonina to tłuszcz. Niektórzy nie wiedzą. Niektórzy nie wiedzą. Sikorki na pewno wiedzą. I tam po prostu piszemy sobie ze znami, idzie ktoś i tam też wrzucamy, jestem na sporcie. To jest fajne, to się robi. Jestem na maszynie,
albo coś robię. I Dokładnie. Dzisiaj właśnie byłem na fitness studio, wrzuciłem jakieś zdjęcie, że tam jestem i nagle 4 osoby się odezwały. Ej, super, ja byłem wczoraj, byłem dzisiaj. Tak więc to też jest jakaś forma przełamania takiego impasu motywacyjnego. Wzajemna motywacja. Jakaś taka działa. wzajemna motywacja, jak ci ktoś napisze, ej, ty tam weź, nie szukaj wymówek, tylko dawaj, przychodźmy, już tu wszyscy Ruszaj, jesteśmy. 4 litery, ruszaj 4 litery i przychodź. Tak więc to jest fajne i chciałem w tym momencie podziękować wszystkim tym osobom, które mi dzisiaj napisały, ej, spoko, że tam jesteś, byłem wczoraj, przyjdę jutro. Czujesz się po prostu częścią jakiegoś zespołu, który idzie w tym samym kierunku, czy ma bardzo podobne cele i to też pomaga. To jest naprawdę fajnie, Miron, że to zrobiłeś. To Naprawdę to jest dobre. wczesna ta. To zrobię nasza koleżanka akurat grupę założyła, z tego co pamiętam. Ja tam chyba tylko skromnie zmieniałem jakieś tam zdjęcie, żeby było bardzo, bardzo takie wymowne, jeśli chodzi o treningi i tak dalej. Tak, więc to jest jeden z naszych sposobów takiego wzajemnego motywowania Wzajemna się do tego, motywacja. żeby coś zrobić To pomaga. i wyjść. I tak, to jest fajne, to pomaga. Dzisiaj to właśnie poczułem, odczułem i fajnie było dostać. Mimo, że cię wygonili, bo się lała woda. No lała się woda. Ale to są już takie czynniki, które są ode mnie zupełnie niezależne i ja tam byłem, mam odsztemplowane, pogumkowane. Pogumkowane też masz, tak. Ale to jest taki fajny splot okoliczności. W sumie to jest takie bardzo twoje, tak? Zbierasz się na siłownię, idę dzisiaj idę cisnąć i w ogóle idziesz, robisz 2 ćwiczenia i mówią, ej, ty wyjdź, bo się woda leje. Bo się woda leje. No i wtedy sobie pomyślałem, kurde, nawet nie wiecie, ile mnie to kosztowało, żebym ja tu dzisiaj przyjść, żebym ja tu dzisiaj przyszedł. 4:30, pobudka, od 6:00 w pracy, po pracy to, a wy mi to zamykacie? Ale wtedy sobie pomyślałem, ale wy choler, za to ja jutro pójdę. I jeszcze wezmę tego kolega obok. Chętnie wspomogę. No, tak więc... Pójdziemy trochę wypocić. Ja jestem przyzwyczajony do tego, że mieliśmy taką ekipę, z którą graliśmy w kosza i wynajmowaliśmy gdzieś salę, tak? Ktoś się tym zajął i chodził sobie, wiesz, jakieś tam fakturki odbierał co miesiąc i od jakiegoś tam szkoły na przykład, wiesz, wynajmował salę i sobie tam chodziliśmy grać, nie? Co teraz w tygodniu, czy tam 2 razy. Tutaj jak przyjechałem do Niemiec, to okazało się, że nie możesz sobie tak wynająć sali, musisz być zrzeszony w jakimś klubie sportowym. No tak, bo to jest znowu niemiecka sprawa. Oni uwielbiają być, oni lubią być zrzeszeni, zrzeszeni i to funkcjonuje Abstrahując trochę... od Rzeszy. Nie, to są te tematy, jesteśmy daleko od tego. Co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że teraz, w tych czasach, w których żyjemy, już teraz tutaj, to jest takie wszystko łatwe, mamy wszystko. Mamy 5000 fitness studio, do którego możemy się zapisać. Jest 5 czy 6 ścianek wspinaczkowych, można skakać na bungee, można robić to, można robić tamto. Nawet mamy szprungrał, możemy skakać sobie na trampolinach. Naprawdę, teraz możliwości jest milion, trzeba mieć tylko troszeczkę pieniędzy, niedużo, bo trzeba jednak jakieś tam buty sportowe czy podstawowe wyposażenie. Jakiś abonament trzeba Jakiś abonament do fitness studio trzeba opłacać, ale nie wiem, początki siłowni. Człowiek spotykał się po piwnicach, gdzie ojciec wytoczył gdzieś na jakiejś kopalni czy w jakimś warsztacie dokładnie. odważniki. Na ścianach były przyklejone plakaty jakiegoś Dorian Yates, tak. Arnolda i tak dalej. I to było wtedy takie wow, a teraz mamy taki poziom rozwinięcia tego całego sprzętu i wszystkiego, co się z tym wszystkim zwiąże. Nawet jeśli chodzi o suplementację, jakieś białka, nie białka, to też jest zupełnie osobny temat. Ale jakoś tak się człowiekowi mniej chce. Jak człowiek był młodszy w piwnicy czy w garażu trenował, no to była jakaś taka zajawka. Nie? Jest jeszcze wersja taka elektroniczna, tak? Bo smartfon zrobił dużą karierę, smartband zrobił dużą karierę, smartwatch, smartdupa, nie wiadomo co jeszcze. Tak, i to są rzeczy, które ci pokazują wszystkie twoje wskaźniki i tak dalej, wszystkie twoje funkcje i możesz sobie to monitorować i wszystkie apki, które zrzeszają tych wszystkich kolarzy i jakichś tam sportowców i oni to się wzajemnie napędza, oni się wzajemnie motywują. Masz tak jakiś dalej. masz jakiś cel do założenia, założony w tym miesiącu, w tym roku, w tym tygodniu. 1000 kilometrów i wiadomo, to trzeba robić i ten cały sektor jest potężny, tak? No i jeszcze mój ulubiony sektor, czyli firmy sportowe, ubrania i buty. Tu można by jeszcze też godzinami rozmawiać, ale że tak powiem, nie po to tu jesteśmy, żeby rozmawiać o ciuchach, ale w każdym razie bluza z kapturem, musi być. Obowiązek podcastera. Słyszeliśmy, że jak się człowiek wkręca w podcasty, to musi mieć człowiek bluzę z kapturem. Inaczej nie da rady. Inaczej nie da rady. Jest skreślony. Nie będzie wyświetleń, nie będzie lajków. Nie będzie lajków, więc jak widzicie... Tak jest. Mamy
Wszystkie warunki są spełnione, to jest to jest ważniejsze niż mikrofony. Tak jest. Bluza z kapturem jest, to jesteśmy już załatwieni, tak. Musiałem się zapisać do klubu, no i zacząłem tam wtedy grać, tak. Mam tam jakąś ekipę, poznałem jakieś parę osób. To też jest to, o czym mówiłeś wcześniej, że poznajesz ludzi, okazuje się, że tam wiesz, nagle się takie kontakty się poszerzają, sieć się zwiększa, że ludzie na naprawdę dużym poziomie gdzieś tam przychodzą, tak? Profesor gra od nas z pracy, gra jeszcze jeden lekarz, grał jeszcze jeden lekarz, psychiatra, wyjechał do Hamburga, przynajmniej matematyk. Znaczy, nauczyciel matematyki, świetny gość, rewelacyjnie. Ten Jonas, który prowadzi tą całą grupę, pracuje na uniwersytecie. Klasa, tak? Po prostu jest to jakiś level, tak? To nie są jakieś tam, wiesz, jakieś zwykłe tam ziutki i naprawdę fajnie. Do tego też trzeba mieć jakiś poziom świadomości. Jeżeli ktoś sam wybiera jakąś aktywność fizyczną i wie, że będzie chciał to robić w jakiś sposób regularnie, to już możesz go w jakiś tam sposób zaszufladkować, tak? Że to jest pozytywna osoba i generalnie z taką osobą na pewno łatwiej znajdziesz kontakt niż z taką osobą, która ma zupełnie inne zainteresowanie niż ty, albo nie ma ich w ogóle, co jest w ogóle... pomijmy ten temat, bo czymś się trzeba w życiu zajmować, to prawda? Ale to skojarzyło mi się właśnie, że już myślę, że szedłeś w takim kierunku takiego zwykłego Cześka, który ma, wiesz, tutaj mocny full i tak dalej i to jego aktywność sportowa to jest jak ogląda rezultaty. Ej ty, jak mi butalałeś w ogóle, nie? Przecież ja bym lepiej zrobił. No pewnie, żebyś zrobił lepiej. Każdy ma jakąś swoją motywację, ale ta motywacja moim zdaniem nie jest aż taka ważna. Ważne, że ona jest i że ty to robisz. A czy ty się tak kierujesz, czy się tak kierujesz? Jeden chce lepiej wyglądać, drugi, tak jak mówiłeś, ma 1,60 m, czyli generalnie w gry zespołowe to raczej sobie nie za bardzo pogra, ale za to pięknie trzyma michę i się zna na kształtowaniu swojego własnego ciała. Mamy takiego instruktora na siłowni. Chłopak jest od ciebie 3 metry niższy ode mnie o głowę. Ale maszyna. Ale za to jest tak pięknie zrobiony, tak pięknie rozbudowany, że aż kurde, szacun, nie? Człowiek patrzy na niego i... Jest ich co najmniej dwóch. Są niewysocy, a zbudowani są naprawdę rewelacyjnie, tak? I jeszcze, wiesz, kalistenika i tak patrzę właśnie, że gość stoi na tych palcach, wisi gdzieś tam, podnosi się i tak dalej, robi jakieś pompki, staje na rękach na 2 palcach i to jest, także robi wrażenie, jak na tego typa patrzę, to mnie po prostu od spieszenia ręce bolą w ogóle. Odginają. Tak, wolny metabolizm, szybki widelec. Tak. Dokładnie tak, może być coś takiego. To jest też choroba, która nas dotyczy. Nie, to nie jest choroba, to jest, wiesz, to jest Szymek raczej, jakbym to powiedział, zainteresowanie. Zainteresowanie, to jest jedno z hobby. Jedno z hobby. To jest właśnie, uważam, że to, jeśli o to chodzi, jeśli chodzi o szeroko pojęte jedzenie, to będzie fantastyczny temat kolejnego odcinka. I tutaj mamy naprawdę kompetencje. Jeśli chodzi o sport, można to mieć wątpliwości, ale jeśli chodzi o jedzenie, jesteśmy tutaj naprawdę, tu mamy mandat, żeby o tym rozmawiać. Także uważam, że będzie świetny plan, żeby Zrobimy coś takiego, tym bardziej, że jedzenie ze sportem, wysiłkiem fizycznym, jakąkolwiek, to bardzo, bardzo ze sobą koreluje. Odkryliśmy na naszych przykładzie, na sobie samym, że jeżeli nie robimy jakiejś aktywności fizycznej, czy nie chodzimy na sport, to wtedy nam generalnie wisi, co my jemy. Ale jak człowiek już zaczyna robić ten sport, no to kurde, nie, tam jest za dużo kalorii, tego sobie nie zjem. Tutaj sięgasz po białko z półki. Tutaj może jakieś białeczko jednak, bo wiesz, ile kosztuje, żeby coś zbudować albo coś stracić. Pot i tego nie, to zostawię tam, nie? Jednak te cukiereczki. Nie no, machasz, cały czas machasz. No to jest, panie kolego, mowa ciała i nad tym nie zawsze zapanujesz. A poza tym ja tego nie widzę, bo tu się włącza, i wiesz. No, niektórzy nie będą cię widzieć, będą cię tylko słyszeć, także może to i lepiej. Nie. Do sportów lubię damską siatkówkę plażową. No po prostu uwielbiam. Zresztą nie mam zdania. Natomiast na pewno, jak to jest w dzisiejszym świecie sportu, na pewno dziewczyny, które grają w siatkówkę plażową,
zarabiają mniej niż faceci, którzy grają w siatkówkę plażową, bo praktycznie wszędzie zarabiają kobiety mniej w sporcie. Ale ktoś tam właśnie to określił, bo któraś z kobiet znowu tam miała jakieś pretensje o to w tej kwestii. No i facet powiedział, no jak to nie wiesz dlaczego? No to jest wasza wina, tak? Kobieta tak patrzy, no jak nasza wina? No tak, no to jest wasza wina. Zobacz, 70% wszystkich biletów, karnetów, abonamentów na telewizję sportową kupują mężczyźni. No to z czego byś chciała finansować większe zarobki kobiet, tak? Dajcie nam znać, co wy uprawiacie, jaką rekreację sportową uprawiacie, co lubicie robić, czy chodzicie na basen, na siłownię, gracie w kręgle, krykieta, jeździcie konno. Piszcie w komentarzach. Piszcie w komentarzach, co was kręci, co dla was jest dobre, jak wy się motywujecie, jak to u was wygląda, co wam pomaga wstać z tapczana czy z sofy i po prostu ruszyć tyłek i pójść robić to, co chcecie robić. No pewnie spojrzenie na wagę. No na przykład, no możliwe, że część osób to akurat to jest jakiś taki poważny motywator. Tak? No dla mnie to jest poważny motywator. Patrzysz na wagę i jak ten odpala szybciej do setki niż Nissan GT-R, no to wtedy wiesz. Wiesz jak jest. Ja po prostu mam chyba za tanie wagi kupuję, one zawsze kłamią, zawsze przekłamują mnie. Ale na temu takie są. No, To tak. Trzeba może kupować markowe, ale z kolei wtedy lepiej wydać pieniądze na odżywki i białko niż wydawać na wagę, tak? No bo to wiesz, bez sensu trochę, tak? To działanie przeciwko sobie, wbrew sobie. No i wiek, nie? Wiek też nie pomaga w tym wszystkim. No, U30, no I to hajsisz. Tak, to jest tam kwestia tego właśnie za szybkiego widelca w stosunku do zbyt wolnego metabolizmu. To są takie akurat kwestie. Ale no myślę, że to pewnie nie jesteśmy jedynymi osobami, które zmagają się z takimi problemami, można by powiedzieć, no bo to nie są przyjemności. No ale można walczyć, nie motywując i nie coachując nadal. Oczywiście zachęcamy do uprawiania jakiegoś sportu, do przedsięwzięcia jakiejś aktywności fizycznej. Tak jest, póki walczysz, jesteś zwycięzcą. Dokładnie nie tak. Dłużej się poddać, usiąść i to zostawić. Ważna jest droga. Katastrofa. Nie cel. Będziemy rozmawiać jeszcze o rowerach oczywiście, bo rower to jest tutaj bardzo ważny, że tak powiem, rekwizyt w naszym życiu, w Twoim najbardziej, ale na rower poświęcimy cały duży odcinek, natomiast dzisiaj bardzo chętnie tylko wspomnimy na ten temat, że faktycznie tutaj naszą miejscowość, w której teraz mieszkamy, można pięknie objechać na rowerach, można wyjechać w moment i jesteś poza miastem, masz jakieś lasy, pola i jeziora. Rewelacyjnie. I do tego jest infrastruktura, to znaczy wszędzie są ścieżki rowerowe, przy każdej ulicy jest ścieżka rowerowa. Rzadko się zdarza, że jest ulica, przy której nie ma ścieżki rowerowej, to też podnosi poziom bezpieczeństwa i tutaj chwalę im za to, że myśleli już 20 czy 30 lat temu o tym, żeby takie coś budować. W Polsce się to teraz dopiero rozwija, z czego jestem bardzo zadowolony. Na internecie można kupę różnych ścieżek fajnych znaleźć. Naprawdę dzieje się dużo, ale tutaj jeszcze mamy trochę, jeśli chodzi o Polskę, do nadrobienia. Tutaj w Niemczech jest to... Infrastruktura rowerowa jest dość mocno rozwinięta, to trzeba przyznać. Kierowcy kontra rowerzyści to też jest potężna historia, nie? W Polsce zwłaszcza. Nie? Tam co chwilę słychać o jakimś wypadku, tak? Tu gdzieś wjeżdża, skręca w prawo, bam, rowerzysta przejechany i pozamiatany. Nie? No, to są te rzeczy, bo tutaj to w Niemczech taki rowerzysta trochę święta krowa, tak? Tak. Potrącisz rowerzystę, masz wyrok śmierci i do trzeciego pokolenia jeszcze. Nie? Tak, trzeba płacić. No, to jest trochę inaczej jednak, ale no może to wykształcone przez wiele lat, tak? Takie odruchy i takie obyczaje, tak? Po prostu i takie przepisy zostały skonstruowane, że jednak ci ludzie są tacy dość safe na tych drogach rowerowych, tak? Tak, tu się człowiek czuje bezpiecznie. Są światła czerwone, żółte, zielone, rowerowe, tak samo jak w samochodach i jest to zrobione tak, że wiadomo, na rowerze siedzi człowiek, za kierownicą też siedzi człowiek. Człowiek się myli, ale tam się bardzo zmieniają, tam wstępują. To jest też temat na osobną, długą dyskusję na temat nienawiści między pieszy rowerzysta, motocykliści kierowcy samochodów. Tam się wszyscy wzajemnie nienawidzą, ale
To możemy kiedyś poruszyć, bo to jest też bardzo ciekawe. To jest długi temat, w każdym razie mówimy w tym momencie to się nazywa sport całego życia, czy aktywność fizyczna całego życia. U mnie to jest na przykład rower, u Mirona rower, koszykówka. Koszykówka jak najbardziej, rower oczywiście. A co u Was? Chodzi. Co Wy lubicie robić? Weźcie coś, wrzućcie, opowiedzcie nam o Was troszkę. Bardzo fajnie, bardzo byśmy chcieli się dowiedzieć, jak to rzeczywiście ludzie przedstawiają sami tak naprawdę, tak? Bo to są... Mimo wszystko siedzisz i sobie słuchasz jakichś tam 3 ziutków, czy 2 ziutków akurat, 3, 2, to zależy jak będzie, jak się kanał rozwinie, bo już jacyś goście tu się piszą, już jakaś lista stoi i chętni są, żeby wystąpić w naszym piwniczym podcaście. Ekskluzywnym Ekskluzywnym, dobrze. Także zobaczymy jak będzie, no ale w każdym razie ciekawe, jak ludzie po drugiej stronie kamery sami się motywują, jak sami startują, co sami robią. Rzeczywiście, tak jak wspominałeś o tym, co wypycha ich z tego domu, tak, co spycha ich z tej sofy, ej, ty rusz dupę, idź poćwiczyć, czy idź coś zrobić, tak. To są, życie to sztuka wyboru, tak jak ktoś tak już kiedyś wspomniał, tak, albo wyciągasz sobie magnum, albo sobie tak, albo idziesz na cardio, tak. No i to są też fajne różne rzeczy, że na przykład, wiesz, kompletnie duża różnica jest w tym, jakie sporty uprawiają kobiety i mężczyźni, tak, bo kobiety, tak jak my tam gdzieś po tych fitnessach i tak dalej, rzeczywiście fitness, jakieś cardio i jakieś kursy i tak dalej, natomiast mężczyźni najczęściej to są, wiadomo, wolne ciężary i jadą z koksem chłopaki, tak? No i się budują, nie? No to tak to wygląda, tak? Z drugiej strony rzadko widać, nie wiem, tak jak, nie wiem, ja czasem poskaczę w jakimś tam fatburnie, czy jakimś tam cardioboksie, że to trochę śmiesznie widać, jest 20 kobiet i jeden wielki klot, który próbuje, wiesz, naśladować trenera, nie? To też jest akurat fajne. No, myślę, że jest dużo śmiechu. To jest fajne, to jest na pewno fajne, a poza tym to właściwie nie jest powód do śmiechu. Kiedyś słyszałem takie wyrażenie, że nabijanie się z grubej osoby, która przyszła na siłownię, to tak samo jak nabijanie się z chorej osoby, która przyszła do lekarza. Każdy tam chodzi po coś, tak więc motywujmy się w sumie nawzajem, nie wyśmiewajmy siebie. Idźmy razem w jednym kierunku z szacunkiem do drugiej osoby i... Myślę, że nie ma. Na pewno ludzie patrzą na siebie, tak jak chodzą, ćwiczą, ten podnosi ciężary, ten robi, tutaj dziewczyna biega, tutaj coś, to myślę, że ludzie się obserwują i tak dalej, ale nie spotkałem się z jakimiś objawami, że gdzieś stoją i patrz, jaki wiesz, grubas przyszedł tu i będzie udawał, że ćwiczy, nie? No, także myślę, że każdy spełnia tam swoją jakieś swoje motywacyjne właśnie przesłanki. Przychodzi i próbuje coś robić, tak? Szacunek, niech robią. Szacunek dla każdego, który cokolwiek robi. Lepiej robić cokolwiek, niż nie robić nic. No i tyle. Tematem kolejnego odcinka będzie jedzenie. O Jezus Maria. No, nie Jezus Maria. To będzie na pewno odcinek bardzo ważny, bo to my tutaj przedstawiamy w tym naprawdę konkretne kompetencje. To nie jest tak, że jesteśmy jakimiś laikami, amatorami. Na jedzeniu się znamy. Naprawdę poruszymy dużo tematów, myślę, że będzie fajnie. Zapraszamy, jak zwykle małe żebractwo tutaj wejdzie, tak, zapraszamy do subskrybowania, lajkowania, wciskania tych wszystkich dzwonków i tych wszystkich rzeczy, które tam znajdziecie pod filmami. Mam nadzieję, że to, co mówimy, daje się wysłuchać i że to wprowadza jakiś taki spokój w wasze dusze. Na bank. Trzymajcie się, dziękujemy. To wiesz, ty i tak tym rządzisz, nie? To się nagrywa, bo leci czas. To się nagrywa, bo leci czas. No to jak już się nauczymy tych wszystkich technikaliów, to będzie to na pewno ten. Zresztą Piotrek obiecał mi, że pożyczy mi swoją starą kamerę i magnetofon szpulowy. To powinno być wtedy skok jakościowy, wydaje mi się. Bam. Że wyskoczymy naprawdę dobrze. To takie charakterystyczne szumy od tak płyty winylowej. Dobrze, piękna runda. Nie no, to będzie kurwa mistrzowski odcinek, kurwa.